Италиа еиҿкааз ақалақь ҳәынҭқарра Генуа 13-тәи, 15-тәи ашәышықәсақәа рзы еизҳаизыӷьеит. Уи алзыршоз акы акәны иҟалеит 1261 шықәсазы анапызҵаҩыз Нимфеитәи аиқәышаҳаҭра. Аиқәышаҳаҭра инақәыршәан, агенуезцәа Амшын Еиқәаҿы ахәаахәҭра ус амҩаԥгара азин роуит. Дук хара имгакәа, Генуа аҭуџьарцәа Аԥсны иқәнагалеит. 13-тәи, 15-тәи ашәышықәсақәа рзы жәларбжьаратәи ахәаахәҭра ус аҿ Амшын Еиқәа аҵакы шьҭыҵит. Усҟантәи аамҭазы ара аԥыжәара еимаркуан ақалақь ҳәынҭқаррақәа Генуеи Венециеи. Венециа Амшын Еиқәаҿ ахәаахәҭра иаҿижьҭеи акрааҵуан. Аха 13-тәи ашәышықәса аҽеиԥшамҭа инаркны уи амчра ԥсыҽхеит. Ари аҭагылазаашьа иабзоураны Генуа аԥыжәара аго иалагеит. Агенуезцәа Амшын Еиқәаҿ ахәаахәҭраз азинқәа роухьан 12-тәи ашәышықәса аҽеиԥшамҭаз. Аха Венециа аԥырхага ахьрырҭоз иахҟьаны, ара рҽышьақәдырӷәӷәартә изыҟамлеит. 1261 шықәсазы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Усҟан Византиа аимператор Михаил Палеолог Венециа ирымихыз аколониақәа зегьы агенуезцәа ириҭеит. Абас ала, урҭ Амшын Еиқәа аҿықәқәа рҿы ршьапы рҳауа иалагеит. Дук имгакәагьы ақалақьқәа еиҿыркааит. Агенуезцәа Амшын Еиқәаҿ еиҿыркааз аколониақәа зегьы иреиҳан Каффа. Уи акәын егьырҭ ақалақьқәа хылаԥшра рзызуаз. 13-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз Каффа атәыҭира ӷәӷәала иҿиеит. Ари ақалақь аџьармыкьаҿ Кавказынтә инаргоз атәцәагьы цәырҵуа иалагеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ аԥсуаагьы уԥылон. 1289 шықәса иаҵанакуа ҩыратә хыҵхырҭак излаҳәо ала, иҭииз 34-ҩык аҭцәа рхыԥхьаӡараҿ 27-ҩык Кавказаа ыҟан. Урҭ рахьтә 10-ҩык черқьес ҭыԥҳацәан, ԥшьҩык аԥсуа ҭыԥҳацәан. Аҭира азиргоз, зегь реиҳа иԥшӡаз, маха-шьахала еиҿкааз ракәын. Атәы хаз ҷыдала ашәҟәы ицын. Уи аҿы иарбан милаҭла дзеиуоу, иқәра, дхаҵоу, дыԥҳәысу. Иазгәаҭатәуп ҭагылазаашьак. Усҟантәи аамҭазы адунеиаҿ зегь реиҳа зыхә ршьоз атәцәа Кавказ иалҵуаз ракәын. Атәы данаархәоз иқәра иацклаԥшуан. Зегь реиҳа зыхә ршьозгьы 11 шықәса инаркны 22 шықәсанӡа зхыҵуаз ракәын. Дук хара имгакәа агенуезцәа Аԥсны иқәнагалеит. Ара иакымкәа-ҩбамкәа ақалақьқәагьы еиҿыркааит. Урҭ иреиуан Какари, Санта Софиа, Пицонда, Каво-де-Буксо, Некоффа, Севастополис, Ола-Гуана, Каво-Зизибар, Таманса. Агенуезцәа Аԥсны еиҿыркааз ақалақьқәа инарылукаартә иҟан Себастополис, иахьатәи Аҟәа. Иазгәаҭатәуп ҭагылазаашьак. Аҩыратә хыҵхырҭақәеи ахсаалақәеи рҿы ақалақь ахьӡ еиуеиԥшымкәа иаҳԥылоит. Иаҳҳәап, Сан-Себаст, Себастополис, Сан-Себастиан, Сканоскополи. Усҟантәи аамҭаз ақалақь абас еиԥш иҟаз абираҟ ахашәыршәыруан. Себастополис ақалақь Каффа акала иаҵахомызт. Усҟантәи жәларбжьаратәи ахәаахәҭра аусаҿ абаӷәаза хадақәа ахьыҟаз аҭыԥқәа ируакын. 14-тәи ашәышықәса аҿеиԥшамҭаз Себастополис аҵакы еиҳагьы ишьҭыҵит. 1354 шықәсаз агенуезцәа ақалақь аҿ рыцҳаражәҳәарҭа аадыртит. Раԥхьатәи консулс Себастополис даашьҭын Амброджио ди Петро. Ақалақь аҿы аус зуаз руалафахәы Каффантәи ироуан. Агенуезцәа Аԥсны ахәаахәҭра аус рнапы алакын. Урҭ арахь иааргон аԥҵаҩра амаҭәахә, ацәаҩычагақәа, аџьыкхыш, абџьар. Археологиатә ԥшаахқәа инарҷыданы, уи атәы дырҵабыргуеит усҟантәи аамҭа иаҵанакуа италиатәи аҩыратә хыҵхырҭақәагьы. Аԥснынтәи агенуезцәа иргон абна маҭәахә, ацха, аҩы, ацәақәа, ашәыр уҳәа еиуеиԥшым аалыҵқәа. Аха зегь реиҳа урҭ зызҿлымҳаз аҭәцәа ракәын. 14-тәи-15-тәи ашәышықәсақәа рзы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ахәаахәҭра аусаҿ зегь реиҳа зҿлымҳара зырҭоз аҭәцәа Мысра иганы рыҭира акәын. Ари аус еиманадеит ақалақьқәа Каффеи, Себастополиси, Каири. Аҭәцәа мшынгәыла Мысла изларгоз амҩа Трактус ҳәа хьыӡ ҷыдас иаиуит. Атәы хәаахәҭра ус амҽхак арҭбаараз ихәҭа дук алеигалеит аҭырқә сулҭан Мурад Актәи. Уи хықәкыс ишьҭихит Кавказтәи аҭәцәа рыла ишьақәгылаз архәҭа аиҿкаара. Абас ала, 14-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы ицәырҵит аианичарцәа ҳәа изышьҭаз рырхәҭақәа. Аҭырқә бызшәахьтә ажәа ианичар еиҭоугозар, уи иаанагон архәҭа ҿыц. 15-тәи ашәышықәса аҽеиԥшамҭаз агенуезцәа Амшын Еиқәаҿ рҭагылазаашьа уадаҩхеит. Уи зыхҟьаз Османтәи аимпериа амчра ахьарӷәӷәаз ауп. 15-тәи ашәышықәса аҽеиԥшамҭа инаркны, Ҭырқәтәыла Амшын Еиқәеи Кавкази иреиҩаӡон. 1453 шықәсазы Византиатәи аимпериа аҳҭнықалақь Константинополь аҭырқәцәа рнапаҿы иааргеит. Адырҩашықәсан урҭ расқьар Аԥсны иӡхыҵит. Ари ахҭыс агенуезцәа рҭагылазаашьа аруадаҩит. Дук имгакәагьы Аԥсны аанырмыжьыр ада ԥсыхәа рмоуит.